Siapa yang paling rancak melanggar makan berdiri nih? Orang makan pentol. Ayo ngaku kada? Ngaku kada? Kenyamanan dan cocok ngam, cocok ngam, cocok ngam. Berdiri deh, berdiri. Ayo, mun kita nang ahli majelis makan pentol kayak itu juga. Kira-kira nang kada ahli majelis makinnya parah pada ginto. Nah, nang kada ahli majelis sambil makan. Masa pandir nang kayak itu sambil makan berdiri salah. Nah makanya saran ulun nih, nah saran ulun. Kita nang rancak ke majelis ini nah amalakan sedikit-sedikit bila makan pentol berduduk, termasuk hukum berduduk bedangkak masuk aja hukum berduduk sudah, karena kada semuaan tukang pentol tuh bawa kursi. Makanya saran ulun kepada paman-paman nang berjualan pentol, mun kawa pian bawa akan kursi lima buting, mun kawa nang mana nang berdagang keliling atau nang sudah mangkal di satu tempat, anda kiakan kursinya, tulisi di peti pian tuh nah bertulisan pentol sunnah, jangan makan kecuali pakai tangan kanan, jangan makan kecuali dalam keadaan berduduk, jangan makan kecuali dalam keadaan sudah membaca basmalah. Kayak itu. Jadi tukang pentol pun bisa dakwah, itu dakwah tukang pentol. Melihat orang tulisannya hendak makan berdiri, melihat hiileh jangan berdiri, duduk orang. Pahala kada pian? Pahala. Kan secara tidak langsung tukang pentol berdakwah juga. Iyalah, itu nah pentol syar'i kah judulnya. Pentol sunnah kah, apakah kayak itu nah. Tulisi di pentol tuh, ayo kembali kepada sunnah. Nah, tulisi keterangannya di pati. Ini kada pati tulisannya macam-macam. Di mobil tuh bisa pian hendak berdakwah di mobil, kaca belakang tuh ditulisi, sudahkah anda sholat? Belum jesiden, belum masuk waktu pang. Sudahkah hari ini anda bersolawat? Itu dakwah jadinya. Ini kada ulen suah tetamu mobil bertulisan 9 kali balu. Dalam hati ulun 9 kali balu, luhau. Aduh, hai pemuntungan kayak ini. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Pemuntungan pembarangan ya kayak ini nek. Kada itu memang kada baik ya. Itu 9 kali balu ditulis mapa? Maksud nulis kayak itu mapa? Ada juga yang pina curhat bertulisan di mobil. Mobilnya nih rasanya mau kada salah Avanza kah? Atau model kayak Grand Max apa nang gasan trapel nang gonal ta Pak? Luxio. Betulisan di belakang, ku injak gas dan kopling agar kau bisa shopping. Berarti jaulun bininya pembelanja ngene. Paksalah ke jajak gas tarosna. Macam-macam pian tu tulisannya. Di mobil, la ilaha illallah. Saya kira-kira. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi jama'ana fi hadzal makan litadhkiri maulidi sayyidi waladi adnan. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammad habibir rahman wa fatihil jinan wa ala alihi wa sahbihi wa dhurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumil mizan. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa halul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bijahid nabi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syaraif serta para tuan-tuan guru, para asatid wa asatidah, keluarga besar Halabi yang kita hormati, hadirin hadirat jamaah peringatan Maulidir Rasul, mudah-mudahan semuanya yang hadir dapat rahmat yang banyak dari Allah, tidak pulang dari tempat ini melainkan barataan dosa-dosa kita dihapuskan oleh Allah
serta barataan doa-doa kita lekas diijabah oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Malam hari ini kita berkumpul ada di tempat ini mengingat dan merayakan sebuah peristiwa yang sangat penting dalam sejarah Islam, yakni maulidnya baginda Nabi Muhammad SAW. Dengan maulidnya Nabi, segala macam kegelapan yang sudah terstruktur rapi di alam ini dimusnahkan seketika. Ketika maulidnya Nabi, semuaan kebiadaban itu dimusnahkan seketika. Terbukti ketika lahirnya baginda Nabi, sesembahan orang-orang musyrik ada yang padam, ada yang roboh. Seperti disebut awwalu fadilatil mu'jizat bi khumudi nari Faris. Awal-awal kehebatan baginda Nabi saat dilahirkan dengan padamnya api yang ada di negeri Persia. Api itu kita tahu dalam sejarah 1000 tahun kada suah pajah. Sesembahan orang Majusi. Hari lahir Nabi pajah bakajut. Bingung buhannya, niat Tuhan mati. Rajin jebuhannya 1000 tahun suah mati Tuhan. Hari itu mati Tuhan. Siapa lagi jebuhannya nanti disambah Tuhan mati. Nah itu kan kegelapan, itu simbol kegelapan karena mereka menyekutukan Tuhan. Nah maka saat lahirnya baginda Nabi musnah seketika. Patung-patung yang berada di seputaran Ka'bah yang tidak kurang 360 patung itu berataan roboh. Nukisat asnamu syirkin wa binasyirki tasadda, kata Sayyidil Habib Umar. Dirobohkan patung-patung sesembahan orang-orang kafir pada saat itu, pada saat lahirnya baginda Nabi SAW. Jadi perayaan yang kita rayakan ini adalah merayakan sebuah peristiwa yang mana kedatangan waktu tersebut, kelahiran tersebut merupakan sebuah peristiwa yang sangat-sangat barokah, yang sangat-sangat manfaat, sebuah peristiwa yang sudah pasti mendatangkan keuntungan, baik keuntungan secara duniawi maupun keuntungan ukhrawi. Semuanya diawali dari maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dicatat di dalam sejarah wulidan Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam Qubailal fajr yaumal itsnain isna asyara min rabi'il awwali amal fil. Dilahirkan baginda Nabi sebelum fajar, sedikit sebelum fajar, pada hari Senin 12 Rabiul Awal tahun gajah di kota suci Mekah. Kalau Masehinya bertepatan 22 April 571 Masehi. 22 April 571 Masehi itu tanggal lahir Nabi menurut penanggalan Masehi. Jadi Nabi lahir bulan April tanggal 22. Kalau ulun lahir 23 April 92. Alhamdulillah mirip bulannya dengan Nabi walaupun kada sama tanggalnya. Ujar cendekiawan kita, siapa nang lahir di bulan April itu sifatnya banyak condong kepada Nabi Muhammad. Nah, alhamdulillah itu wabil khusus condong masalah lemah lembut dan kasih sayangnya. Nah, alhamdulillah ulun ini orangnya lemah lembut, penyayangan, bener orangnya kayak tanah bujuran. Inggih alhamdulillah. Penyayangan banget ulun ini orang penyayangan tuh bang. Kakanakan ulun sayangi, nan tuha-tuha ulun sayangi, apalagi nembalu makinnya ulun sayangi bener tuh. Nah sudah. Dah dosa menjangi kisah itu. Kita masuk kepada tema. Malam hari ini panitia mengangkat tema dengan memperingati Maulid Nabi, kita teladani akhlaknya Nabi Muhammad SAW dalam kehidupan sehari-hari. Kita berbicara sesuai tema malam hari ini. Kita berharap acara ini mengesahkan Nabi dan ada kisah itu nangkawa kita jadikan amalan kita. Nabi Muhammad disebutkan yang ayat dibaca oleh Qori tadi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh bujuran ada pada diri Nabi Muhammad uswatun hasanah, teladan yang sangat baik, contoh yang sangat baik.
manusia yang tidak pernah salah memberikan contoh kepada kita, manusia yang selalu benar ini yang memberikan contoh kepada kita. Beliau memiliki teladan yang baik. Maka melewati acara malam hari ini kita menginginkan bahwa kita sebagai umat Nabi ada meniru Nabi dalam kehidupan sehari-hari. Inilah makanya Bapak Ibu sekalian, Nabi itu diutus Tuhan dari jenis manusia. Kenapa yuk dari jenis manusia? Di antara tujuannya supaya nyaman memberikan pelajaran dan contoh kepada manusia. Amunnya Nabi malaikat ngaliham kita niro. Karena malaikat tuh makan kada bisa, minum kada bisa, guring kada bisa. Yalah tu malaikat wal malakul ladzi bila abin wa la akla la syurba wa la nauma lahum. Malaikat tu kada ada bisi abah, kada ada bisi umat. Malaikat kada bisa makan, kada bisa nginom, kada bisa guring. Itu malaikat. Sedangkan kita manusia bisi mama ada, bisi abah ada, bisa makan, bisa guring, bisa minum, bisa kawin. Dawata tinggal kawin tuh bah, itu harus itu. Jadi amalan wajib kita itu. Amunnya malaikat menjadi teladan kita. Coba bayangkan Bapak Ibu, kayak apa kita hendak meniru? Amunnya Nabi itu dari bangsa malaikat. Malaikat, makanan wahai manusia. Lantas cara makan kita seperti apa? Karena malaikatnya seorang kada makan. Kayak apa hendak memberikan pelajaran? Kada kawa. Guring, kayak apa adab guring? Sedangkan malaikatnya kada bisa guring. Cara bertaubat daripada dosa, karena manusia ini bisa berdosa, sedangkan malaikat kada soh berdosa. La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Malaikat itu tidak pernah menentang Allah, mereka selalu taat kepada Allah. Sedangkan manusia kadang-kadang taat, kadang-kadang maksiat. Kayak apa caranya malah jadi orang hendak bertobat? Kada mungkin. Maka Allah faham dengan kondisi ini. Karena yang dihajatkan ini manusia yang diberikan pelajaran, maka Allah mengutus kekasihnya dari min anfusikum, dari jenis kalian sendiri. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Sungguh telah mendatangi akan kalian seorang rasul dari jenis kalian sendiri. Itu Nabi Muhammad tuh manusia sama lawan kita. Tapi ada beda, Nabi Muhammad diliputi dengan kesempurnaan, kita dipenuhi dengan kekurangan. Nah, maka karena Nabi ini manusia, lalu kita kawa belajar bagaimana manusiawinya Rasulullah, bagaimana cara menyikapi sesuatu, kita kawa mengarah kepada Rasulullah. Nah, maka malam hari ini ulun hanya ingin membahas beberapa supaya jadi bekal kita setelah pulang dari acara ini. Bagaimana kita menuruti akhlak Nabi sedikit demi sedikit. Satu, kita sebagai manusia berbeda tadi dengan malaikat. Ulun mengambil perbedaan kita dengan malaikat aja gitu. Malaikat tidak punya mama, tidak punya abah. Sedangkan kita punya mama, punya abah. Rasulullah sudah memberikan pelajaran lawan kita berataan. Ketika kita beisi mama lawan abah, Nabi meletakkan khobar tentang keridhaan Allah setara dengan keridhaan kuitan, didapat dengan keridhaan kuitan. Ridallah fi ridal walidain wa sukhtullah fi sukhtil walidain. Ridha Allah terletak pada ridha mama abah, murka Allah terletak pada murka mama abah. Siapa yang memberi pelajaran ini? Nabi Muhammad. Nabi Muhammad sendiri mencontohkan sudah bagaimana beliau taat kepada mama beliau. Karena beliau sempat menemui mama beliau walaupun Nabi masih lagi halus. Pak Asian Rasulullah tuh mulai lagi halus. Nabi kada sempat menemui abah karena abah wafat ketika Nabi dikandung 2 bulan. Abah itu wafatnya di Madinah, abahnya Nabi, yang disebutkan dalam Maulid Azab, min hamlihi lamma madha syahrani qad wafal manunu aban nabiyil ajwada. Umur 2 bulan Aminah mengandung Nabi, wafatlah abah beliau.
wa bi Thaibatin qad kana dzalika mud'ata akhwalahu min ardi Syamin mus'ida. Di kota Madinah itulah beliau bertempat tinggal di wadah paman-paman sidin. Wadah paman-paman sidin, wadah mamarinaan sidin, baelang basilaturrahim. Sekalinya garing. Akhwalahu min ardi Syamin mus'ida. Apa sambungannya tak? Min hamlihi lamma madha syahrani qad wafal manunu aban nabil ajwada wa bi Thaibatin qad kana dzalika mud'ata akhwalahu min ardi Syamin mus'ida. Wa aqama fiha indahum mutawajji'an. Beliau kemudian tinggal di sana lalu garing. Syahran saqiman, kurang lebih sebulanan garing. Sabiran mutajallida, sabar beliau menjalani garing itu. Apalagi tak? Sabiran mutajallida. Wa darihuhu qad asyraqat anwaruhu, dan kubur abahnya Nabi memancarkan cahaya yang luar biasa. Manzarahu nalal muna wal maqsida. Siapa yang mailangi pemakaman abahnya Nabi pasti kabul hajat-hajatnya. Nah, itu mudahan pian kau beilang ke Madinah lah. Di mana guru aja kuburan abahnya Nabi? Nah ini takoni orang di sana. Di mana ya kuburan abahnya Nabi? Ulun desuah aja bang mana kune. Tapi ulun suah tetamu di YouTube. Suah tetamu di YouTube si siapa nah Hasibuan gitu tah. Nah ini kan cuma liput-liput di seputaran Makkah, atau ini rumah Abu Jahal, ini rumah Siti Khadijah jarnya. Lalu inya meliput di Madinah. Di sini jarnya, insya Allah ini adalah makom abahnya Nabi. Di mana anakannya? Pian cari pagar Masjid Nabawi nomornya 318. Dari pagar nang batulisan 318 maju pian ke depan 5 marmar, 5 ubin, 5 lantai. Itu marmar kah ngarannya nang lantai samin tah? Nah lantai, napa ngarannya? Keramik, marmar. Tahu ya lo kok? Orang mana gerang kada tahu di marmar. Nah, dari pagar 318 itu berjalan 5 buting marmar. 1, 2, 3, 4, 5. Nah di nomor 5 itulah ujar pusara abahnya Nabi. Nah makanya ulun bilanya berjalan di Masjid Nabawi itu ulun kada hakon berjejak di situ. Ulun pasti berjauh berjejak set. Menghindari, karena kita nih kada tahu persis di mana. Ada orang memperkirakan di situ. Namun kita berjejak di situ talincai kuburan abahnya Nabi. Nah dinten tah wallahu a'lam, ulun kada tahu nang mana andakannya, di mana nang sahihnya kayak itu. Cuman ada di YouTube, silahkan pian buka kalau kada percaya. Jadi pangguru jar kita mau beilang ke sana, kawah aja lah jiarah ke situ, duduk habian di situ. Kenapa apa juga? Fatihah duduk di situ. Jangan tapi nang mencurigakan kisah hadap ke kiblat aja. Duduk itu jangan tapi mau pian lah, berujung diusir askar pian. Ini timbul bayanang sampai itu. Salamullah ya sadah minar. Maka apa gini aja askar pindah mau bener. Kada usah terlalu mencurigakan. Bapak arak pian ke situ duduk ranai. Baca Fatihah khusus untuk abahnya Nabi. Bacai apakah lagi manzarahu nalal muna wal maqsida. Siapa nang mailangi makom abahnya Nabi pasti kabul maksud-maksudnya. Mudahan nang belum ka Madinah lakas tu lakasana. Jadi Nabi mencontohkan bagaimana beliau berbakti. Sepeninggal abah masih ada mama. Umur 6 tahun ternyata mama pun meninggalkan Nabi. Tapi lihat siapa yang mengganti posisi abah dan mamanya Nabi? Kai Sidin sampai umur 8 tahun. Kai pun wafat. Ternyata Nabi digaduh oleh paman Sidin, nambangaran Abu Talib. Lihat di sini bagaimana Nabi berbakti kepada pamannya. Jangankan kepada mama abah Sidin, lawan paman aja Pak Asian benar. Umang gini paman Nabi kita menggembala kambing, malalahakan kambing. Pak Asian Rasulullah rela berbagi dengan sepupu-sepupuan. Masya Allah baginda Nabi. Kada mau Nabi itu artinya egois tuh kada mau. Luar biasa baginda Nabi, bakti lawan paman. Nabi menyuruh kita bakti lawan kuitan. Ayo kita turuti. Jangan sampai kita lawan kuitan tapahwal. Nah makanya pulang dari sini
PR kita semua, ulah mama abah kita supaya mengucapi kepada kita, nak aku himong lawan ikam. Kalau mama abah pian kawa mengucapkan aku himong lawan ikam, itu pian sudah mengantongi kesuksesan di dalam kantong pian. Tapi jangan dipaksa. Ini mak ucapkan himong lawan ulun, pian bila kada ulun tampar. Nah, ini kurang ajar kakak anak gini. Maksudnya gawian kita tuh nah, barakat kita menggawi nang ini maulah hati mama abah kita jadi senang. Itu yang kita maksud. Kalau pian kawa maulah mama abah pian berucap himong nakai aku bisi anak nakaya ikam nih. Wah, itu sukses tuh dalam kantong sini dah bandap. Sukses dunia, sukses akhirat sudah di kantong sini bandap. Artinya apa? Kesuksesan menanti pian karena berkat pian diridhoi, direstui oleh mama abah pian. Mudahan kau mengamalkan. Yang kedua, malaikat kada bisa makan, sedangkan kita bisa makan. Maka Nabi memberikan contoh bagaimana cara makan yang benar. Kayak apa cara makan yang benar? Nabi sudah memberikan contoh. Satu, makan yang benar itu tidak berlebihan. Apa jadi Quran tuh? Kulu washrabu wala tusrifu innallaha la yuhibbul musrifin. Silahkan kalian makan, silahkan kalian minum, wala tusrifu, tapi jangan berlebihan. Innallaha la yuhibbul musrifin. Tuhan kada katuju lawan orang nang berlebihan. Makan berlebihan Tuhan kada katuju, nginum berlebihan kada katuju juga. Kayak apa yuk makan berlebihan? Parut kita nih jatahnya dibagi tiga. Ada wadah makanan, sepertiga wadah banyu, sepertiga wadah angin. Ngarannya labihan, wadah banyu dibuati nasi, wadah angin dibuati banyu. Akhirnya apa yang terjadi? Manyasak. Nah, mahungak, mbah makan. Aku hanya ada aku bulik lagi ini aja. Hanya makan aku ya. Kayak itu jadinya. Kada akalan lagi, tersander lagi kawan kayak ini nah. Aja kawan kita tuh kapal latar, kayak orang gila anu pian talalu kanyang tuh. Kenapa yo maka kayak itu berlebihan? Nabi tidak pernah mengajarkan berlebihan. Kada pernah Nabi mengajarkan. Ayo makan, tapi makan yang seadanya. Sistem Nabi makan ketika lapar, berhenti sebelum kenyang. Itu rumus dari Nabi. Jauh beda lah kalau kita leh. Kita kada tahu parut kanyang, tetap makan. Kada pacang bemandak kecuali liwar kanyangnya. Hen kayak apa nurutin Nabi? Ayo robah pola makan kita, robah. Makanan ini kalau pian salah-salah, maka makanan ini bisa jadi penyebab penyakit. Memang sebagian menyebutkan 20% penyakit itu didatangkan dari makanan. 20% aja bang. Pengaruh makanan. Kenapa orang bisa stroke? Kenapa orang bisa kena kencing pahit? Kencing manis, tahu ya aku. Mentes kepekaan pian bener ya. Nah, kayak itu guru tuh jangan kada bisa mentes anak murid di tes peka kada anak murid tuh. Bilanya kada tapi nyambung berarti sinyalnya rendah tak. Patut ditinggi. Orang kena kencing manis, orang kena penyakit macam-macam, kena ginjal, 20% penyebabnya makanan. 20%. Gara-gara terlalu banyak gula terus akhirnya kena penyakit kencing manis. Gara-gara kekurangan air putih akhirnya ginjalnya bermasalah. Gara-gara terlalu banyak makan anu timbul penyakit ini, timbul penyakit itu. 20% pengaruhnya pada makanan. Tapi sisanya pangjar apa? 80% ujar orang pengaruh pikiran. Penyakit tuh pengaruh pikiran banyak. Kenapa Jasidin maka stroke? Pikiran galau. Nihat laki nyar kawin pulang. Orang tetangga sebuah nukar mobil hanyar. Sebelah sana orang dilamar oleh bini nang anak batubara banyak. Minik mikirakan orang, akhirnya apa? Naik tensi, stroke, pikiran galau.
Pian coba aja orang kena penyakit nang kayak itu tuh, ulah pikirannya mau bisa mati salajur. Neta. Ulun suah tatamu nih lah, ulun pernah tatamu. Ada orang bisi bini stroke nih. Imbah itu lakinya nih ngaran sudah tahunan bininya stroke, bepadah manya aja aku hendak kawin lah. Bini stroke bepadah hendak kawin. Asalnya bini itu kawadah berjalan besasar. Pas mendengar laki hendak kawin, stroke seikungan pulang. Itu kan berarti apa? Gara-garanya apa? Pasti ini nah, pikiran pian. Untung julun jie kada mati bini pian. Jakanya mati pian jadi tersangka. Apa gara-gara seorang ayo mah bini akhirnya mau pikiran. Nah, pengaruh pikiran ini kuat benar boy. Makanya kita ke majelis tulak beparak dengan orang saleh. Tujuannya apa? Supaya sinyal-sinyal mereka tuh melekat pada hati kita. Pikiran kita nih kada tapi mau. Pikiran kita tuh santai, kureheng aja. Dapat apa aja kureheng, tertawa, santai. Hidup tuh dibawa enjoy. Ya bawa enjoy aja. Mantan kawin ke orang lain, ada apa? Ada apa-apa, silahkan inya kawin lawan orang, silahkan. Tapi kalau memang jodoh kita pasti kembali kepada kita. Maksa kada hakon kabe cari lain. Mantan kawin cari bahasa kayak itu orang. Tapi ngaran sudah jodoh lah. Kawin juga mantan nih lawan orang. Sebulan je imbah kawin sarak. Imbah habis masa idah bebulik pulang lawan nambah hari. Tapi ngaran nang bahari ini rasa kuat bener bang. Rasa kuat akhirnya apa? Siap menerima apa adanya. Kayak itu. Sekali nang sudah dijalani rumah tangga harawan nih nyembini cucuk kayak sebulan aja buangnya laki. Wani bener mantan anu ini. Tapi ngaran nang terdahulu nih rasa cintanya kuat lah, pamamayan kayak apa aja kadenya membuang. Sampai sasahnya pakai parang panjang ya kada sarak juga. Ulun pernah tetamu boy binian nyasah laki pakai parang panjang. Pernah, tapi kada mau sarak. Mbah besasahan kada los betianan. Rame ada nak gitu. La ilaha illallah. Ujuran ada ulun tetamu orang kayak itu. Ya pai jar hati kene kada lawas betianan pulang. Lawan laki ya aja bang. Aku jenya laki jaga rasa nih kada kuat sah ku buang sudah hikam. Tapi ngaran aku sayang bang biar ikam pamamayan tetap ku sayangi. Lakiannya tulus bener bang. Andai rasa di hati tak sedalam ini, dari dahulu engkau telah ku tinggalkan. Ajar. Elayau. Udah kembali ke kisah makanan. Jadi tumar giampiana. Ulun nak lain pulang. Mencabang. Belajar mencabang. Nah, supaya kada takajut lagi tah. Ini kan bini tuha di sini jadi mencabang ke bini anom kayak itu nah. Kada dah. No. Jadi makan jangan berlebihan. Itu Nabi kada suka. Nabi makannya kada pernah kayak itu. Sekali lagi Nabi tadi makan ketika lapar, berhenti sebelum kenyang. Itu cara makan Nabi. Lalu bagaimana Nabi duduknya makan? Nabi makan itu duduknya ada 3. Satu seperti duduknya budak. Nah, duduk Nabi kayak ini. Nah, ini siapa nang duduk nek? Jangan dipadahkan Nabi sasat pian. Nah kayak ini Nabi makan. Ini duduknya seorang budak. Aku setumat juga duduk kena berdiri ya. Nah, ini kayak ini duduknya budak. Nabi makan kayak ini. Nah posisi pian duduk kayak ini parut pian takapit. Parut takapit maka maulah makan itu rasa-rasanya asa sudah kenyang. Nah kayak ini pulang. Ini parut takapit, apalagi parut ganal, takapit bener. Nah, jadi makannya kada tapi mau ganjang.
Sebedudi kayak itu haha jebedudi marinyot satu kayak ini. Nang kedua Nabi makan duduk iftirash. Nah, batal limpoh orang nyamber kene. Nah, yang ketiga Nabi makan seperti duduk tawarruk tapi menghimpunkan dua belah lutut. Nah, ini takapit berataan, parut takapit berataan. Ada kita makan besila. Besila nih terbuka apa parutan? Apakah ada lindung kucing berduduk pian? Berarti kada boleh lah guru aja besila. Bukan kada boleh, cuman ya kayak itu tuh posisinya kayak itu pangdah. Parut terbuka lalu asana buat terus. Nah itu makanya turuti duduk Nabi itu sedikit-sedikit turuti kayak itu nah. Kemudian Nabi makan tangan kanan. Nabi kada mau makan tangan kiri karena tangan kiri ini makannya syaitan. Kecuali darurat, kayak apa darurat? Tangan kanan ini kada kau bergerak, mau kada mau pakai tangan kiri. Atau misalnya tangan kanannya diamputasi, tangan kiri aja ada, mau kada mau ini makannya pakai tangan kiri. Kalau kita normal pakai tangan kanan. Jangan jadi kebiasaan makan tangan kiri, jangan jadi kebiasaan. Nabi kemudian makannya dalam keadaan berduduk. Ada Nabi makan sambil berdiri, apalagi sambil berjalan. Dada, Nabi makan berduduk. Siapa yang paling rancak melanggar makan berdiri nih? Orang makan pentol. Ayo, ngaku kada? Ngaku kada? Kenyamanan dana, cucuk ngam, cucuk ngam, cucuk ngam. Berdiri deh, berdiri. Ayo mun kita nang ahli majelis makan pentol kayak itu juga. Kira-kira nang kada ahli majelis makinnya parah pada ginto. Nah, nang kada ahli majelis sambil makan. Masa pandir nang kayak itu sambil makan berdiri salah. Nah makanya saran ulun nih nah, saran ulun kita nang rancak ke majelis ini nah amalakan sedikit-sedikit bila makan pentol berduduk. Termasuk hukum berduduk bedangkak. Masuk aja hukum berduduk sudah. Karena kada semuaan tukang pintol tuh bawa kursi. Makanya saran ulun kepada paman-paman nang berjualan pentol, mun kawa pian bawa akan kursi lima buting. Mun kawa nang mana nang berdagang keliling atau nang sudah mangkal di satu tempat anda kiakan kursinya. Tulisi di peti pian tuh nah bertulisan pentol sunnah. Jangan makan kecuali pakai tangan kanan. Jangan makan kecuali dalam keadaan berduduk. Jangan makan kecuali dalam keadaan sudah membaca basmalah. Itu jadi tukang pintol pun bisa dakwah. Itu dakwah tukang pintol. Melihat orang tulisannya hendak makan berdiri, melihat hiile jangan berdiri, duduk orang. Pahala kada pian? Pahala. Kan secara tidak langsung tukang pintol berdakwah juga. Iyalah, itu ada pintol syar'i kah judulnya. Pintol sunnah kah, apakah kayak itu nah. Tulisi di pintol tuh, ayo kembali kepada sunnah. Nah, tulisi keterangannya di pati. Ini kada pati tulisannya macam-macam. Di mobil tuh bisa pian hendak berdakwah di mobil, kaca belakang tuh ditulisi, sudahkah anda sholat? Belum jisiden, belum masuk waktu pang. Sudahkah hari ini anda bersolawat? Itu dakwah jadinya. Ini kada ulun suah tetamu mobil bertulisan 9 kali balu. Dalam hati ulun men 9 kali balu luhau. Aduh hai pemuntungan kayak ini. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Pemuntungan pembarangan ya kayak ini nih. Kada itu memang kada baik ya. Itu 9 kali balu ditulis apa? Maksud nulis kayak itu apa? Ada juga yang pina curhat bertulisan di mobil. Mobilnya nih rasanya mau kada salah Avanza kah? Atau model kayak Grand Max apa nang gasan trapel nang gonal ta Pak? Luxio. Bertulisan di belakang ku injak dan
ku injak gas dan kopling agar kau bisa shopping. Berarti jaulun bininya pembelanja ngene. Paksalah ke jajak gas tarosna. Macam-macam pian tuh tulisannya di mobil. La ilaha illallah. Saya kira lah. Jadi Nabi makan kada berdiri kayak itu. Nah, Nabi makan pakai tangan kanan dan makannya beduduk. Dan Nabi itu paling senang makan berjamaah. Satu wadah berjamaah bersamaan. Jaka bahaub berempat. Nah, nyaman makanan gitu. Dan di Arab ini dipakai benar. Nang ajaran seperti ini, makan bersama. Bagus kayak itu. Siapa nang paling kenal kacak banyak ulihan. Namanya nang panyupan parai. Ada tapi ulihan pian. Bagus tuh diamalkan, bagus. Jadi kebersamaan tuh luar biasa. Apalagi dua laki bini, bagus satu piring berdua. Satu piring berdua, satu cangkir berdua. Kemesraan akan tercipta dengan sendirinya. Dinto orang. Nah rame sambil bersusuapan. Nyam. Buat ya. Hacit. Ya. Biniannya anak mak. Kada jadi gitu. Muarnya aja nyambini. Kada jadi karena nyambini balas pulang. Hop, ku balas nyambini. Bo, ulun dapat takon pian jawab jujur nah. Pernahkah pian dengan laki pian seperti itu? Pernah apa kada? Banyak nang kada. Kalau Anda belum merasakan, pulang dari ini, ayo makan lalapan bersama. Pokoknya pian atau disangui buhan halabi ini misalnya pian nasi bulik urak di rumah. Ini nasi maulid tadi abahnya barokah benar. Ayo kita makan sama-sama. Sawadah tuh berdua aja bahau. Besusuapan rame pian. Nak kada lawas basuh tangan sikat gigi barabahan. Kada lawas batianan pulang kan rame kayak itu. Nambahi umat Rasulullah. Dinto. Dah mau ha. Setiap kita makan pasti kita perlu minum. Malaikat kada bisa minum tapi kita bisa minum. Kita perlu cairan. Apalagi kita mun kawa banyaki minum banyu putih. Jangan kurang banyu putih. Apalagi orang yang jadi sopir, narancak duduk, nah kayak orang tuan guru tuh rancak duduk. Kadang di kelas maajar, di majelis maajar berduduk aja. Ini perlu banyu putih banyak. Kekurangan banyu putih, ginjal bisa kana hantam. Di antara ciri-ciri ginjal kita tuh kada tapi bagus, bakamih kuning tarus. Kuning jabila bakamih. Padahal kada ada minum banyu satrup kuning. Tapi bakamih ini kuning. Kenapa? Kekurangan banyu putih. Coba banyaki banyu putihnya. Kita rancak bakamih, insya Allah kamih kita tuh jadi putih. Gitu. Jadi penting kita nih banyu putih. Jangan banyu-banyu nang apa yang bercampur macam-macam tuh sedikit-sedikit aja. Banyaki banyu putih aja. Itu banyu putih lebih sehat. Nah, kayak itu jarbu kisahnya tah. Orang ginjal ada gangguan banyu kamih itu pina kuning. Kuning banyu kamih itu pian. Nah, kayak itu pang. Ulun suah diprediksi orang ginjal nih miris. Ngerti lah miris. Ginjal pian guru aja rembes. Julun ki apa? Ginjal nih bisa miris. Ibarat selang tuh talipat jar. Selang talipat kayak Pak. Tali nah talipat truk. Talipat kayak itu. Jadi banyu tuh masuk cuma ada kalain. Ujar. Suah ulun dicek orang kayak itu. Tahu buah ini ulun disuah mencek lagi. Kuler ulun mencek sakit hati pian. Nyahna mati ya lagi. Usah becek-cekan. Jar orang ginjal guru kan aja nya mati ranai. Usah tapi mau. Selama bilanya melihat aja tuh ada live streaming berarti sehat aja tuh orangnya. Bila kena streamingnya ada lagi nah berarti ya ada tak. Ate sadang pian ukur lagi tabala atau berapa panjangnya. Sadang tatakakan lagi. Ini guru talinya nih pas dawan anak awak pian kami mau ulahkan tabala geser di kuburan. Sadang lagi ya lah. Makanya tampul awak masih kawan nih hendak segala-galanya tak. Hendak menguliling-uliling, tampul sehat, hendak napa-napa, termasuk hendak berbini banyak tuh. Nah, soal lagi sehat ini,
lagi sehat ini tampulo kayak itu dinta dinta ada salah juga kalau tuan guru bini banyak. Nah dah rancak ulun padahal pian hakun orang alim kah bini banyak hakun orang bungol kah? Kira-kira bagus na alim kada bini banyak daripada bungol. Nah jadi dukung orang alim tuh bini itu dukung, berikan dukungan penuh. Laki pian sudah kada kawak guru barang bawa kile. Sudah kembali ke pembahasan. No. Jata dede. Nabi minum kayak apa Nabi minum? Pakai tangan kanan. Nabi minum dengan 3 kali serupan. Guk taguk. Bismillah. Guk alhamdulillah. Dihirup Nabi pulang. Bismillah. Guk alhamdulillah. Bismillah. Guk alhamdulillah. Kayak itu terus Nabi itu minum dengan 3 kali tegukan. Jangan minum tuh behinak dalam cangkir, jangan. Ya, dan behinak dalam cangkir. Sambil guk guk guk. Habis cangkir berpaus. Nabi dah ada yang contoh akan kayak itu. Bismillah, guk, sati guk. Alhamdulillah. Sampai behinak tuh di luar. Kayak itu orang minum caranya Nabi kayak itu minum. Nah lihat ya ada kalau video Habib Omar Sidin minum pas haul Cidodol tadi Sidin minum. Nah itu cara minum Rasulullah. Bismillah guk Sidin. Alhamdulillah. Bismillah guk. Alhamdulillah. Bismillah guk. Alhamdulillah. Kayak itu Nabi minum. Jadi kita bayar bulik ke rumah. Bismillah guk. Alhamdulillah. Kenapa jadinya laki ada guk bacaannya? Gurunya tadi bacakan guk ajar. Bismillah guk. Alhamdulillah ajar. Maksud orang guk tuh bunyi banyu masuk ke sini. Matan ngalihai ngaran orang terlalu pintar tadi. Apa ujar guru haja ajar. Mau guru madahkan guk ya guk dibuatnya juga. Ayo. Ya Allah ya Rasulullah. Nah kayak itu caranya minum. Kalau toh ternyata tangan kanan kita nih rigat, hibak lawan nasi, hibak lawan kuah, bolehkah kita memegangnya pakai tangan kiri? Boleh, tapi tetap ditunjul pakai tangan kanan. Misalnya di sini rigat benar, kita mengikuti pakai tangan rigat, asaan cangkir lo kopi rigat, kada nyaman, ya sudah mengikuti pakai tangan kiri udah bapak, tapi ditunjul kayak ini. Nah, kan hakikatnya tangan kanan juga, nang menunjulnya kayak itu kita. Tapi mun kawa jar guru kita sebagian tetap pakai tangan kanan walaupun agak-agak rigat toh cangkir kita juga ha? Tadi cangkir orang juga toh. Nah kayak itu caranya. Jadi makan minum Nabi toh sudah ada aturannya. Kemudian Nabi guring, Nabi bisa guring, kita pun bisa guring. Kayak apa guringnya Nabi? Guringnya Nabi kada banyak. Nabi guring hari malam dikit aja. Siang Nabi guring 1 empat aja, kailulah sebelum zuhur sedikit. Guring yang paling jadi kebiasaan sehat untuk awak kita itu 8 jam jumlahnya. Mun labih pada 8 jam pian guring itu umur pian tabuang sia-sia. Jadi Imam Ghazali kalau umur kita 60 tahun guring kita sehari normal rata-rata 8 jam, maka berarti kita menghabiskan umur 20 tahun hanya untuk tidur. Berarti 40 tahun jangan tak bangun. Itu pun belum lagi nami cek HP, main Facebook, Instagram, melihat YouTube. Belum lagi di WA sibuk, grup aja gen beisi 31. Beisi grup. Ada grup ibu-ibu rempong, ada grup ibu-ibu sosialita, ada grup ibu-ibu tukang gibah. Apa-apakah judulnya aja tukang gibah, biar habis orang digibahinya berataan. Itu sehari keriting tangan itu tuh belum lagi kita buang pulang umur tuh. Kayak itu. Guring tuh 8 jam aja paling lawas. Sekarang kita guringnya berapa ya? Guringnya kita banyak. Di mana ada kesempatan guring. Bila tak cium bau bantal, guring. Alih orang pengguringan galar haja al-bantali. Jurang saya bangaran ikam jurang. Aku jar si ngaran ja paloy ja. Jurang apa pam al-bantali. Apa bila tatamu bantal, sudah. Nyaman benarnya kada ada pikiran bang, jadi nyaman guring. Ya Allah ya Rasulullah.
Nabi guring dalam keadaan suci. Nabi guring dalam keadaan membaca bismikallahumma ahya wa amut. Bahkan ada amalan-amalan lain yang disuruh Nabi kita baca qul huwallah 3 kali, baca salawat 3 kali, baca tasbih 3 kali, baca istighfar 3 kali. Ada lagi yang baca tasbih 33, tahmid 33, takbir 33. Karena macam-macam tuh amaliyahnya. Nah itu kita turuti bagamatan. Ada yang artinya hendak guring disuruh baca tabarak. Ada juga bagamatan kita mengamalkan. Paling kesimpulannya paling singkat benar, hendak guring tuh jangan kada baca bismillah. Bismikallahumma ahya wa amut tuh siapa pang hawatnya. Jala kok bang pindah bulik maulid nih kalapahan. Betimbai langsung katilam. Bismillah. Kok tak guring. Saking nyamannya. Yang penting bismillah. Kayak itu orang hendak guring. Tapi kan diajarkan kita hendak guring jangan langsung betimbai ke tilam. Dikibah-kibah dulu tilam tuh. Kalau kok ada kelabang pas ditilam, nah berarti saribung itu kelabang tuh pian tadung aja mati sangatnya, apalagi manusia. Ujar orang kampung bahari, wisa kelabang itu kada pacang ampih kecuali mendengar hayam bekungkuak. Jadi wadah kami itu ada orang sangat kelabang sakit mahadang hayam bekungkuak wayah mana jadinya ada bekungkuak sorangan. Oh, jadinya baku ciak, ampeh langsung. Sampai wayah ini nah, Sidin tuh di galeri orang hayam jagau. Sidin bakung kuak sorangan ya. Itu di kampung kami. Ini kisah nyata nih. Di sangat kelabang wisanya tuh hanya mau ampeh ketika mendengar suara ayam. Menyuruh ayam bakung kuak kayak pak. Yam, bakung kuak kalau yam. Mana hayam mengerti? Ditampilingin gak ada mau jinya bakung kuak. Paling mau ditampiling hayam kak aja kayak itu arah berbunyi bungol jayam bahasanya artinya ulun aja pang nyamber kayak itu ada bang hayam nyamber bungol modelnya tuh bungol banget jayam aku ditampar kadang mau hayam tuh dipaksakan jam 4 subuh biasanya hanya bakung kuak bisa jam 1 jam 2 malam bisa cuma karanjakan kan jam kayak jam 4 subuh kayak itu hanya bakung kuak dintoh kisahnya. Nah jadi dikibah dulu sehat kibah kayak itu hendak guring tuh jangan langsung berebah jangan kayak itulah karena kita kada tahu dan nang apa nang ada di tilam kita. Nah itu tuh hari-hari kita tegawi makan minum guring hari-hari kita tegawi. Maka malam hari ini kesimpulannya ayo kita tiru gawian Nabi dalam keseharian kita, di antaranya yaitu urusan makan minum guring tirulah Nabi Muhammad. Hafal aja kalau lah gawiannya nang kakak ini nih. Nah hafal aja kalau kina imbah makan behira tak behira ada pulang tata tertibnya adabnya nanti ajarkan Nabi. Bahira karena kita betutup kepala barang aja betutup kepala tuh pakai kopiah boleh, pakai salawar dalam anak kepala boleh, asal betutup aja boleh. Pakai helm boleh ya dah kemana aja dah kalau korajia jadi dalamnya pakai helm boleh, pakai cicibuk mandi boleh, pakai panci boleh, pakai topi, yang penting kepala betutup. Itu adabnya di WC. Pakai sandal pulang, jangan langsung batis kita bersentuhan dengan kloset tuh kada bagus. Karena kloset tuh tempatnya kotoran, tempatnya penyakit. Jangan sampai batis kita langsung bersentuhan karena bisa jadi penyakit. Jadi dihalat pakai sandal. Kalau kita WC berduduk, amun kawa sebelum kita duduk disimbur-simbur dulu. Nah, mun tisu kadada disisimbur warai dulu. Mun tisu ada dilapiki pakai tisu tempat duduk kita. Yaitu dilapiki kita. Gesan kita duduk dilapiki pakai tisu supaya jangan langsung bersentuhan. Kayak itu daerah penyakit di situ. Nah, itu Nabi kita mengajarkan sudah. Di WC itu hendak masuk pakai batis kiwa. Baca Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Di WC jangan bepandir. Ini di WC betul punan makruh nang kaita nyaman pang di WC betul punan nang lain kadang dengar sampai ke WC anu yang enak aku lagi
Di mana gerang pian yang? Oh nyaman aja ulun di mana-mana, kayak yang penting selalu ada di hatimu. Dalam WC nah kayak itu iya video call pang aja biniannya. Jangan yang aja ulun lagi sibuk yang ngajar anu ngaleh ada mama abah aja di WC bungol bener. jangan bepandir atau bepandiran wan kawan jangan juga nah langsung bepandiran. Enangnya narancak kejadian ini di Jamban di sungai. Bahari kan banyak jamban di sungai. Wadah kami itu bahari hibak wan jamban juga. Tak karena kawan rahat menyupir, seekong mau injun di sungai. Nah, mandiri. Napanya umpannya kawan aja. Seorang menyupir di jamban nah. Ambil behera. Kawan mau injun, umpan gabin kawan aja. Apa kan aja puyau. Nah, sekalinya puyaunya bukahan ke jamban. Mematokin ampun sidin tadi. Salapar aja puyau hajar matok unjun sidin tadi pulang. Bahari, wah ini ada lagi nah itu wah ini pemerintah desa sudah memiliki program semuanya wajib pakai WC. Alhamdulillah. Nah, nang sunnah kayak ini nih digawi begamatan karena ini teladan keseharian dari Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini aja na ulun sampaikan kena diimat-imat kena ulun habis modal. Nah sabulanan lagi lawas lagi banyak lagi harus disampaikan jadi hingga hinigen nah ulun sampaikan mudahan kawapian paham kawa mengerti kawa maamalakan nah hadir berataan nih mudahan panjang umur sehat walafiat diluaskan rezeki nang halal qabul berataan hajat namana tahutang lakas lunas namana belum kawin lakas kawin namana belum baanak lakas bisi anak yang sudah bisi anak-anaknya Pak Asian, salihin, salihat. Mudahan kita beratan hidup berberkat, selamat, bahagia, sukses dunia sampai akhirat. Hidup beriman, wafat membawa iman, masuk surga bi ghairi hisab. Takumpul lawan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bijahin Nabi wa ahli baitih wa bi barakati hadzal majma' al mubarak ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma, tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma inna nas'aluka sihhatan fi taqwa wa tula umrin fi husni amal wa rizqan wasi'an la tu'adzibna alaih. Allahumma arzuqna mutaba'atan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ظاهرا وباطنا قولا وفعلا وعملا صالحا وعاده. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.